I ddechrau, agorwch Audacity. Ewch I ffail ac open neu yn dibynnu ar ba Audacity sydd gyda chi, falle ffail import a audio. Yna, dywyswch y ffeil gyntaf yr hoffech fewnforio. Fe allwch chi hefyd fynd i'r ffeil yn gyntaf a'i dynnu I mewn I Audacity. Bydd hyn yn creu track sain yn automatig. Sylwch, ych chi'n gallu gweld tonfedd y sain neu'r waveform yn Saesneg. A bydd hyn yn help I chi wybod ble mae torri ac yn y blaen. Nawr, o ran golygu, rwy'n mynd I ddangos falle y prif nodweddion. Mae'n bosib wrth gwrs ychwanegu sawl track I Audacity, ond fe ddangosau siwt mae golygu un darn gyntaf cyn I ni symud ymlaen I ychwanegu heinau, hynny yw rhagor o glipiau sain neu gyddoriaeth. Felly, yn gyntaf, I dyglyso'r hyn sydd gyda ni ar y sgrin, bydd eisiau I chi ddod yn gyfarwydd ar symbolau hyn. Rhein bydd y mwyaf defnyddiol tra'n golygu. I dorri'r clipdau, mae yna ddoi opsiwn. Gwnewch yn siŵr bod y symbol hyn, y selection tool, wedi ei ddewis. Ac yna, highlightwch y darn byddech chi'n hoffi ei ddileu. Os yw'r darnau yr hoffech ei ddileu ar ddechrau'r clip neu ar y diwedd, mae'n bosib gosod y logoden ar ddechrau neu diwedd y clip, aros i'r bys, ymddangos, ac yna symud y bys I mewn, a dyna ni eto. Mae'r darnau wedi ei ddileu. O ran symud y darn ymlaen neu yn ôl, defnyddiwch y symbol hyn, y Time Shift Tool. A dyna chi'n gweld y darn yn symud. Os ych chi eisiau tynnu darn o'r clip allan a'i symud I rwle arall yn y track, yna highlightwch y darn, ewch I edit ac yna gwasgwch split. Wneith hyn osod y darn penodol ni mewn track newydd yn automatic. Fe allwch chi wedyn ei symud nôl ac ymlaen fel ych chi'n dewis. I lefelu'r sain, highlightwch y darn I gyd ac ewch I effect ac yna amplify. A fyna byddwch chi'n gallu dewis I godi lefel y sain neu I lehau lefel y sain. Mae'r effaith hyn yn bwysig pan yn gosod darn o siarad ar ben cerddoriaeth. Er enghraifft, chi ddim eisiau'r gerddoriaeth I guddio'r siarad, ond bod e'n an y cefndir, ynddo fe? Dylen ni hefyd nodi yn yr effects, mae'n bosib gosod fade in a fade out, defnyddiol falle o ran caneuon ac yn y blaen. Yn yr achos hyn, bydd angen I chi highlightio'r darn penodol ni, mynd I effects a dewis fade in neu fade out, a bydd y lefelu wedyn yn digwydd yn automatic. I osod pwyntiau lefelu sain mwy manwl, bydd rhaid I chi ddewis y symbol hyn, yr envelope. Tŵl. Gosod pwyntiau ac yna symud y lefel lan neu I lawr fel ych chi'n dewis. Byddwch chi'n gweld y donfedd wedyn yn addasu ac yn dilyn y pwyntiau I chi wedi gosod. Gall y dull hyn fod yn ddefnyddiol pan yn codi lefel mannau o gyddoriaeth ochr yn ochr wedyn gyda darnau o siarad mewn cyflwyniad er enghraifft. Mae'r dechneg hyn yn cael ei ddefnyddio llawer mewn rhaglenni radio. I ychwanegu'r darn nesaf, boed yn gyflwyniad, sgwrs neu unrhyw beth a dweud y gwir, ewch I Project ac yna Import Audio. Bydd y clip yma wedyn yn ymddangos oddi tano'r un cynta. Y tro hyn, fi'n mynd I ychwanegu darn o gerddoriaeth. Cofiwch feddwl am olygu'r eitem mewn heinau. Mi fyddwn ni hefyd yn awgrymu yn dibynnu ar maint eich sgrin falle I ddefnyddio un trac ar gyfer y gerddoriaeth I gyd, un ar gyfer y siarad neu'r llais I gyd ac un falle ar gyfer unrhyw effeithiau sain, os yn berthnasol wrth gwrs. Fel bod popeth yn daclus ych chi. A na I enwi y trac yma yn llais. I gael y siarad I gyd ar yr un llinell neu'r gerddoriaeth I gyd ar yr un llinell neu trac, allwch chi ychwanegu trac fel wedes I trwy project ac yna import audio. Wedyn, golygwch y sain, hynny yw torri fel ych chi eisiau, ac yna, highlightwch y darn I chi eisiau
gosod yn ôl ar y trac cywir. Ewch I edit ac yna copy. Wedyn, ewch yn ôl i'r trac cywir, yn yr achos hwn, y trac llais neu'r trac siarad, ac yna gwasgwch edit a paste. Ac yna gwelwch chi bod y darn yma wedyn yn ymddangos ble bynnag mae'r select tool chi ar y pryd ni. Ac yna, allwch chi ddileu'r hain amarthnasol drwy glicio ar y croes fan hyn. Felly, dyna ni y prif nodweddion bydd yn ddefnyddiol I chi tra'n golygu eitem fach syml. Gobeithio bydd hwnna yn helpu chi. Unwaith I chi'n hapus â'ch eitem, ewch I ffail ac import as WAV neu MP3. Os ych chi eisiau ffeil llai o faint, byddwn ni'n dieddol o ddewis MP3 fel fformat, achos mae'n creu ffeil llai o faint. Ond yn yr achos hwn, dewisa I WAV, sy'n creu ffeil ag ansawdd bach yn well. Bydd eisiau I chi ddewis lleoliad yn yr export ac yna dyna ni. Unwaith mae Audacity wedi allforio'r eitem, bydd angen I chi lwytho wedyn y clip I gyfri Mixcloud Radio Beca. A chofiwch wrth gwrs I gysylltu gyda ni am fanylion mewn gofnodi'r cyfrif Mixcloud. Neu am unrhyw wybodaeth ynglyn â hyfforddiant pellach ar sut mae recordio a golygu, e-bostiwch ni ar ymhol@radiobeca.co.uk neu wrth gwrs allwch chi anfon e-bost ata I sian@radiobeca.co.uk. A dyna ni. Diolch yn fawr I chi.